Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya, nĩ saa sya vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, mwendonĩ wa saa 3:30. Nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Sharon Ndinda kwa nzĩa ya meko. Aa nĩ amwe katĩ wa ala tũkũsomea. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Mũsumbĩ Ruto kũtũngĩa mũvea Raila Odinga kwa kũkwatĩanĩa nake, easya me ĩmwe nĩmeũsongya Kenya mbee. Francis Mwangangi easya Kalonzo akavĩta na kula mbingĩ 2027, Ruto akavalũka kwakya tene. Ene nthĩ ma Kibwezi West measya maitethekaa o na kũtw'ĩka Mwengi Mutuse e silikalĩnĩ, paema akole. Na mwĩĩ wa mũndũũme wa ũkũũ wa katĩkatĩ nĩwĩthĩiwe wĩkĩtwe ũtee wa lelũ Mombũnĩ, kaũntĩnĩ ya Masakũ. Vilingi wa maũvoo. Twambĩĩsye, Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwatũngĩa mũvea mũtongoi wa ODM Raila Odinga kwa kwĩtĩkĩla kũkwatĩanĩa nake mathũkũme ĩmwe. Ayasya kana Raila nĩwe wendete nthĩ ya Kenya vyũ. Ruto ayasya kana ngwatanĩo yake na Raila Odinga nĩkũtetheesya kũete maendeeo vaa Kenya mũvĩanĩ kĩvathũkany'o ta ũiiti na ũĩmi. Aikũlya atongoi ala angĩ ũkwatĩanĩa kũĩkĩĩthya kana Kenya nĩyasonga na mbee. Boniface. Kibera itawacha kuwa slum, itakuwa estate. Nthĩnĩ wa ndambũka yake mũthenyanĩ wa kana nthĩnĩ wa kaũntĩ ya Ilovi, President William Ruto nĩwoneka aikatha ngwatanĩo yake na ndongoi ya kyama kya ODM Raila Amolo Odinga. Ruto aimũkatha Raila ta mũtongoi wĩyumĩtye kũtethya nthĩ ĩno ya Kenya. Nyinyi mnajua, mimi nimesema na nimekubaliana na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. And I must say this for the record, that there is no community in Kenya that is visiting, and there is no community in Kenya that has been invited, and there is no community in Kenya that is a refugee. All communities in Kenya are in Kenya by God's design. And it is my responsibility and my duty as the leader in Kenya to work with all leaders, patriotic leaders. And I must say this, that Raila Odinga is the foremost patriotic leader that has decided that the unity of Kenya, the progress of our nation, the transformation of Kenya is very important to all of us. O ta ũu, aimakũlya atongoi ala angĩ kũendeea na ũkwatana moko vamwe na kũtwaa nthĩ ĩno ya Kenya na mbee, ateo ti kwa mawendi moo ene kana matongoi ma kũkũnĩwa kura, ateo kĩeleelo kya kwaĩlya nthĩ yonthe ya Kenya. And I want to tell other leaders, let us join forces. All Kenyans, let us be patriotic to our nation. Let us work together, not for the benefit of leaders, not for purposes of elections, but for purposes of the transformation, the progress of our nation. Mtabaki mkiwa mmeungana Nairobi yetu? Mtakubali ukabila itugawanyishe? Sisi ni watu moja. Sisi ni Kenya moja. Wale mnakubali Raila Amolo Odinga na William Samoei Ruto kuwa pamoja, nione kwa mikono. President Ruto aweta kana kũkwatana kwa atongoi kũtetheesya vanene kũtwaĩsya nthĩ ĩno ya Kenya nthĩnĩ wa ngalĩko kĩvathũkany'o, ĩvo ngalĩko ya ũĩmi na ya ũiiti, na ila syaĩlĩte ũtetheesya ene nthĩnĩ wa maũndũ moo ma kĩla mũthenya. Together, we can make sure that we have adequate food, transform our agriculture, have enough food for the citizens of the Republic of Kenya, and get rid of the shame of hunger in Kenya. Together, we can grow our economy. We can expand our infrastructure so that more young people can get jobs in Kenya and they can contribute meaningfully to the development of our nation. That we can have more to export, that we can have more to build our affordable housing program, our UHC program, so that every citizen can have an opportunity to be treated and the cost. Na vikosoa vate ndĩvi, ũkathuna vau mbee ũndũ vanawetete kana kĩla mwene nthĩ ũkwenda ũsa kĩvandĩ kyake kyaĩte akaĩva silingi 1000. Maneno ya ubaguzi kwa mambo ya ID tuitolee mbali. Kila mwananchi apatiwe ID. Kila mwananchi apatiwe nini? Kitambulisho. Na mimi nataka nitangaze nikiwa hapa Kibra leo ya kwamba kitambulisho ipatianwe bila malipo yoyote. Kila mtu apatiwe kitambulisho bila malipo na kwa mpango ambayo haina ubaguzi kwa Wakenya. Kasongo yeye. Balalikala. Mobali nanga. O tondũ ũtethĩtwe mũtuo wake, President Ruto ĩngĩ nĩwatũmĩa ĩvuso yĩĩ kwoneka aithekeea na kũneenea masyĩtwa ala wĩthĩtwe ainengwa nĩ ene nthĩ ma Kenya, yĩvo ĩsyĩtwa ta Zakayo na Kasongo. Si nyinyi mutaniua na majina? Sasa, mi nataka niwaulize. Mulianza huko, mukasema hustler. Alafu mukasema survivor. Sasa mukaenda ingine, Zakayo. Sasa nasikia mumefika Kasongo. Sasa hii majina mutaongeza mpaka itafika ngapi? Bado mutaongeza ingine ama hiyo imetosha? Munataka hii majina yangu ikuwe ngapi? Mpaka ifike 10? Ati chapo? Basi, hata hiyo chapo ni sawa. Tuendelee na chapo pia. Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Mũnini wa ngavana kaũntĩnĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi, easya kana Raila Odinga anaĩ nguma nũndũ wa kula sya Akamba, na tondũ nĩwevetangie Kalonzo Musyoka akavĩta na kula sya kĩtai. Mwangangi nĩwavũthĩĩsye ũneeni wa kana Mũsumbĩ Doctor William Ruto ndatongosya tamu ũmwe, ainengane ngelekany'o ya nthĩ ingĩ ila mũsumbĩ wĩthĩĩtwe aisakũwa tamu ũmwe. Easya kana Ruto asindie nũndũ wa Mount Kenya, ĩla Mwangangi ũkũweta ta ĩmũvonokete, na yu yĩ ngalĩko ya Kalonzo Musyoka kwongela vamwe na mbaĩ ingĩ. Ben Mũsaũ nũkũtũelesya. Siasa zako. Aineena na ene nthĩ ma Nzewanĩ Katangi Yatta nthĩnĩ wa ũmbano wa kĩmaendeeo. Ya mwanasiasa ni kutengeneza nguvu. Mũnini ũyũ wa ngavana eweta nguma sya ndongoi ya ODM Raila Odinga ta inokĩte nũndũ wa kula sya Akamba, na tondũ nĩwevetangie, masavu ma Mwangangi meweta Kalonzo Musyoka akavĩtũka na kula sya kĩtai. Raila anatwĩe e mũndũ mũnene katika Azimio nũndũ wa kula sya Mũkamba. Almost 2 million. Raila Azimio nithyĩ twĩta Azimio, nũndũ ona nithyĩ tũnakunĩte kula ila mbingĩ kwa Azimio. Raila syake nĩ kula 700,000. Na yu nũndũ ndeingwe candidate maikaakũna, maiendaa ũkũna makayũtea makũyũ. Mwangangi nĩwavũthĩĩsya ũneeni wa amwe ma atongoi na ene nthĩ wa kana President. Mũsumbĩ ũtialĩtye tamu ũmwe ndenũka. In the world, o yu election ĩla ĩkũnĩtwe in the past one year, vai mũsumbĩ ũtũngĩtwe kĩvĩlanĩ. Mwĩw'a, ona Donald Trump akĩtie ũsyoka in America. Na nũndũ ngavana waitũ ũla ũnũũka, tĩmwĩte onake naeka na maũndũ maingĩ ma kũu. Atembee, athi kwa akina Gladys Wanga, aende wapi? Nũndũ ĩwe chairman wa SEKEB. SEKEB nĩ counties ino sya Ũkamba si itatũ. Makueni, Kitui. Kwoou mosane magavana, maseneta, makamanthĩe Kalonzo. Ndienda ĩwe mũndũ nũya Akamba makũnĩe Kalonzo. We are already there. So twende huko nje, tutafute kura zingine huko nje. Tiw'o? O ĩngĩ eweta Ruto ta woosie kĩvĩla kĩĩ kya ũsumbĩ nũndũ wa mbaĩ ya Kĩĩmanĩ, ĩla Mwangangi ũkũweta ta ũmĩleketye. Na yu mbaĩ ĩno yĩ ngalĩko ya Kalonzo Musyoka kwongela mbaĩ ingĩ, ũndũ ũla ũũtuma Kalonzo ethĩwa atonya kũvĩtũka. Vaa Kĩĩmanĩ nĩkyo kĩnatw'ĩkĩthisye Ruto, William Ruto, mũsumbĩ wa Kenya. Nĩw'o kana tiw'o? Ruto Rift Valley akambatĩ vo ithyonthe. Ekuyu ala meku na mbaĩ ila ingĩ aneena 1.8 million in the last election. Na vaa ve kura karibu milioni 6 vaa Kĩĩmanĩ. Yu twĩ namo. Twĩ namo kana tũi namo? Na Ruto anechetheka. Oosa Raila. Woosa kula 700, 700,000 sya Tinga, wongele ii sya Ruto 1.8. Nĩ less, na nĩ less. Nũndũ nĩtwĩsĩ kwĩ andũ maitũ me ũkw'o. Nayo yosa sya Kalonzo 2 million, wambe ongela sya vaa Kĩĩmanĩ, almost 6 million. Na tienda ũsukuma. Vaa ivike 10, na vaa kwitũ tiongela ivike 4. Nĩ mũsumbĩ weva wavĩta kula syana? Waimanya ti two regions. Nĩtiongela Kisii, ndio ũnewie Raila anaendie kwewa, ikiwa umeshikana na Bwana Ruto, wewe hatuna story na wewe, hata wewe, home. Iwongela Kisii, noyongela kina Wamalwa kule Western Kenya. Si mambo imetosha? Kalonzo mũsumbĩ na ti mũsumbĩ. O kavindanĩ kau, Mwangangi nĩwongela kũweta ngalama ya mĩkalĩle ta yĩ ĩũlũ mũno, ũndũ ũla ũtetĩkĩlya Mũsumbĩ William Ruto kũtũngwa kĩvĩlanĩ, na vala wongela kũweta keka nĩ Kalonzo Musyoka wĩ kĩvĩlanĩ, nthĩ ya Kenya yĩtha yĩnenge ndaĩa o na nthĩ sya nza. O na eka naku kw'onthe na ũtalĩla, oyu Kenya maũmũ ala mekw'o nĩwĩsa ĩkala ũkembwe ũteona ũteenda change Kenya. Vaa ve mũndũ wĩna payslip wĩtĩkĩla serikali ĩyĩvo? Ii, oe. Vala maisha mokĩlile mavika makotĩswa ĩtĩkĩla. Nũndũ nĩnĩsĩ nesa, Kalonzo ũmũnthĩ wa Musyoka, taembĩthw'a nĩwe mũsumbĩ wa Kenya, kĩndũ kya mbee, Kenya internationally will be respected. Nĩnoonie mũsumbĩ itembea Ilovi, o vala waindiwa aneena kĩndũ yu andũ masya ũwongo. O athi vaa aneena kĩndũ ndiu andũ mamwĩa ũwongo. Sasa, ĩndĩ hii mambo namna gani hii? Mwaĩw'a Kalonzo andũ no yu ũkew'a ũwongo. So in this case, twĩ tinge tina wũmĩĩsyo na ala kyama bishop wasya. Ala tũte na ivandĩ, tosa ivandĩ tafadhali. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Ekali ma kĩlio mbunge kya Kibwezi West kauntinĩ ya Makueni nĩ measya kana maikwĩw'a muutĩa wa silikalĩ ya Kenya Kwanza kĩlio mbungenĩ kĩĩ, o na kwĩthĩwa mũyumbe woo Mwengi Mutuse athũkũmaa na silikalĩ ya Mũsumbĩ William Ruto. Amwe ma ekali ma kĩlio mbunge kĩĩ maineena na andĩki ma maũvoo me sokonĩ wa Kibwezi meseng'a nĩkĩ Mwengi ũnakengiwe kũtw'ĩkĩthw'a mwene kĩvĩla wa nzama ya budget, o na kwĩthĩwa anathĩtwe kũnewa mwanya ũsu. Ĩngĩ maiweta silikalĩ nene ndyaĩsa kũete maendeeo manene kĩlio mbungenĩ kĩĩ, vala menda Mwengi Mutuse avetange silikalĩnĩ ũũ ethĩwa ndũkwĩanĩĩsya maũndũ ala wathĩte kwĩka. Ken. Is it a must? Mũthenya ũmwe ĩtina wa mũmbunge ũũ Mwengi Mutuse kũvĩwa kũkwata mwanya wa mwene kĩvĩla wa kamitii ya budget, ĩla ũnatavĩtye ene nthĩ ta ũkũnĩwa nĩ President William Ruto kwĩsĩla simũ ya ghafla. Ene nthĩ aa nĩmawetete mbee ya Mutuse kũthũkũma na President William Ruto yaĩ wendi woo, ĩndĩ wendi wa Mutuse wa kwĩyendeesya newe mwene. Ĩtina wa kũmapumbaasa ĩvindanĩ ya kampeini kwa kwĩkũnĩa maleve kwĩsĩla ngwatanĩo ya Azimio One Kenya Alliance. Nĩ ũkono kwitũ kwona mheshimiwa witũ aithi kĩnyume na wendi wa andũ ma Kibwezi West. Nĩ ũkono mũnene vyũ. Mwengi twaĩ vata naku, na twaĩ na wĩkwatyo naku, ona kĩvĩla kĩnene, ona kya gavana, lakini matumaini mathelile. Ndũkolwe nĩ kana wetisye kĩvĩla kĩkĩ na kyama kya wĩ nthĩnĩ wa Azimio. Ithyĩ ene nthĩ ma Kibwezi West nĩtwonie syana sitũ iũmĩa ĩvinda ya maandamano. Kĩtumi kyake nĩ kwĩthĩwa nĩtwalete maũndũ aa ma silikalĩ ĩno yĩendelee. Na ithyĩ nĩtasapotite Ruto. Nyie nĩnaũngamĩte nĩsapotite Ruto, lakini mbika ya vuvu nĩtũsesya teethĩa vai vandũ tĩsa ũtethekea. Kwoou tũteve nesa ki tũteũvitha kwa Ruto kĩtia kũthi kwĩkwatĩlĩĩlya. Na ethĩwa ĩsu nĩyo design ĩla wavangĩte nĩ kenda ũkwate mwanya wa kwĩyaka, enda kwa silikalĩ na mawendi maku we mwene, ti mawendi ma Kibwezi West. Wĩto wakwa kwa mũyũmbe witũ, anzie kũsisya mũndũ ũũ na metho elĩ. Ndikwona ena agenda nzeo kwitũ. Kwoou anzie ũmũsisya nesa nũndũ tĩsĩ what next after kĩkĩ kyeekĩka. Kwoou nasisye nesa, ne mwana ũũ nũthanũkaa, nũvĩndũkaa andũ. Kwoou asisye ndakese ũvĩndũkwa. Nthĩnĩ wa kyathĩ kĩmwe kya mathiko mweinĩ wa 12 mwaka mũvĩtu, ĩla ĩmĩĩlĩ ĩtina wake kũtongoesya mũswada wa kũmũvetanga Rigathi Gachagua ta Deputy President wa nthĩ ya Kenya, Mutuse umbũlile ve matunda kauta weteele kuma kwĩ President Ruto nũndũ wa kwosa ĩtambya yu ya ũkũmbaũ. Kya mbee, nĩ kũnewa mĩlatĩ kauta ya maendeeo wĩvo ũla wa kwĩkĩwa lami kwa lelũ mũnene wa kuma Emali kũthi Ũkĩa katĩ wa maendeeo angĩ me kĩvathũkany'o. Ene nthĩ ayu maiweta vaingwa mĩlatĩ ona ĩmwe maaĩsa kwona eka ĩla ya kĩnandũ kya CDF ĩla nayo meũweta yĩthĩĩtwe yusũĩtwe nĩ wangangany'a. Kĩĩ kĩkĩa ngũlĩ ũneeni wa Mutuse na minista wa Labour Alfred Mutua wa kana Gachagua nĩwe wakinyĩaa maendeeo ma ĩlembeta ya Ũkamba. Nũndũ nĩtwonete Ruto ũndũ wĩthĩĩtwe aitesa Akamba, twambĩĩa na Kalembe wa Ndile, aendie ata kyama kyake na nde kĩndũ waaĩsa ũkũlya. Ũmũnthĩ Mwengi etwĩa e silikalĩnĩ, na ĩ silikalĩnĩ ona tĩtaaĩsa kwĩw'a muutĩa wayo. Anakengiwe athi aumya Gachagua, atwaa motion ya kũtwawa Gachagua, eyumya Mwanga mwana witũ. Na kũka ũvikĩĩa ũmũnthĩ, tũinesa kwona maendeeo matonya ũtw'ĩka nĩwatũngĩwa kw'oko. Tamu no ũmwe, tũtĩ na thĩna wĩ vandũ. Nĩ kenda wĩnũke vaya mũsyĩ, nĩ kenda watavw'a wĩkalae ũtĩw'a. Tũtakwĩte ũthi ũkaumye Gachagua. Twakwĩte ũthi ũkatũetee maendeeo. Na wambĩĩa ũthi ũkengwa kũya. Ene nthĩ ayu maimwenda Mutuse kũsyokethya kũla kwĩ ene nthĩ na kwĩthukĩĩsya mwolooto woo wa kĩũteti maiweta maina mũĩkĩĩo kũkwata maendeeo kuma kwĩ President William Ruto na ũtongoi wake wa Kenya Kwanza. Ndikwona Mũkamba eetethekea vaa silikalĩnĩ. Kĩndũ kĩla kĩ vaa kyonthe kĩendee nĩ ĩteso ĩthei. So, yu, kĩla ndonya ũtavya Mwengi kwĩ ũmũnthĩ, nĩ Mwengi avĩndũkĩe mbaĩ ya Mũkamba. Nĩngwona history ĩkĩtũngĩlĩĩla. Kwoou nasisya athanũka kwĩ tene, na akyũka, e kũu tĩmũne tĩmwony'e mwelekeo. Mũtongoi TV kuma Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Tuma Kibwezi twĩthi Ilovi, mũyumbe wa Mwala, Engineer Vincent Musyoka Kawaya, nĩwookĩlya kana nĩwookĩla kwa ĩvinda yĩngĩ nthĩnĩ wa ũtongoi wa ĩũlũ mbungenĩ, vala yu nĩwe mwene kĩvĩla mweũ wa nzama ya mbunge ya mawĩthyũlũlũko, mĩtitũ na wĩnzi wa mavia ma lato. Kawaya anatwĩe e mwene kĩvĩla nzamanĩ ya mbunge ya mwaki, mwanya ũla ũnaaisye nthĩnĩ wa maũliku ala maendee ma ũtongoi nthĩnĩ wa nzama ii. Benjamin. Wauma mwakinĩ wa sitima ũilika mĩtitũnĩ, ĩĩ nĩyo savalĩ ya oyu mĩtũkĩ ya mũyumbe wa Mwala Engineer Vincent Musyoka Kawaya, ũla mĩthenya mĩvũthũ mĩvĩtu ũnaaisye mwanya ta mwene kĩvĩla nzamanĩ ya mwaki, ũũngamĩinĩ wa sitima na mauta, nzama ĩla ũnasukumĩte mũno wĩthĩanu nthĩnĩ wa ũnyaĩĩkya wa sitima ikotho syonthe sya nthĩ kwa kwĩkĩa maovisaa sektanĩ ĩĩ kĩthiminĩ ũndũ vaĩlĩte. You see, for us, when an executive order, for instance, is given, even as a committee that is supposed to be independent in their own matters, we take it very, very seriously. When the ministry, for instance, launches a particular project and is attended by the head of state, and this project affects 1.2 million Kenyans, it is no longer about the head of state, it is no longer about yourselves, it is no longer about the ministry, it is about making this project successful. Na yu nthĩnĩ wa moalyũku aa maendee ũũngaminĩ wa mbunge kwĩ ũmũnthĩ, Kawaya nĩwakĩlanĩlya ũkanganĩ ũngĩ mweũ. Savalĩ ĩĩ yu nĩwe mwene kĩvĩla mweũ wa nzama ya mbunge ya mawĩthyũlũlũko, mĩtitũ na wĩnzi wa mavia ma lato. Mwanya ũla wanyuvwa vate na ũsindani. I just want to echo your comments that we move together. We have to do this together. And one member said that this is a very big sector, with mining, with forestry, with the environment, and everybody is talking about climate action. There's a lot of discussion across the world around this sector. And we are the people to make it work and make it also grow. I like challenges. This is one area that I think there is a great opportunity for growth. Kawaya nola wosa mwanya wa David Gikaria, mũyumbe wa Nakuru Town ya umĩlonĩ wa sua, nĩwathana kũete ũtũĩka nzamanĩ kwĩmĩa mĩao na myolooto myaĩlu ya kũseseea mĩtitũ, wĩnzi mwaĩlu wa mavia ma lato, na nzĩa mbaĩlu sya kũkita na moalyũku ma nzeve. You even mentioned one of the sectors, or the sagas that has grown in terms of A&A to a tune of 2 billion. Basically, that's what we have also seen in the other sectors we've served in, with the opportunities to grow and even most of the departments be able to generate their own incomes so that it can be able to free the exchequer. Ĩndĩ ũndũ wĩ o vo nĩwakũlya amemba nzamanĩ makwatĩanĩe vamwe kũseũvya mĩao mĩlũmu ya kũseseea wanangĩko wa mawĩthyũlũlũko. Mũnini wa Kawaya nzamanĩ nĩ mũyumbe wa Baringo Ĩtheo Charles Kamuren. You remember His Excellency the President, one of the key promises that he gave to this nation when he came to the office was improving in climate change through planting of 15 billion trees. And this is a target that he has said internationally, in which he has to fulfill. All the stakeholders across Kenya and outside have something as a scorecard for His Excellency the President. That's the 15 billion trees. You are now on that hot pot, being the chair to steer this committee and the nation towards achievement of this promise that the President has given out. Again, also around the issue of, and you saw the President the other day launch action on the cleaning of River Athi. And that's a huge, huge project, which, members, again, it's very, very important for us to ensure that this succeeds alongside these other programs that this administration has an interest in making sure that they succeed. And as the oversight committee, we will not just oversight blindly, oversight and also give support for the success, because if we succeed, Kenya succeeds. Vilingi wa maũvoo kuma vaa kaũntĩnĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Na nĩ maũvoo asu ma Benjamin Mwaka metũnenga mwanya twambe ũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ na twĩũka ĩngĩ. Jishindie chap chap. Ni nini hizo nashinda lakini? Ala, mado, pesa bana. Alafu tena, sio kushinda tu, ni kumultiply stake yako mara tatu. Kuna tiketi tano hapa za kuchagua. Yaani tiketi ya kwanza unachagua na 20 bob, tiketi ya pili na 40 bob, tiketi ya tatu na 60 bob, na tiketi ya nne na 80 bob. Alafu usisahau kuna golden ticket yenye unaweza shinda hadi 3000 Kenya shillings, na unacheza na amount yoyote between 81 bob na 100 Kenya shillings only. Kumbuka, kwa tickets zote unashinda instantly na unawekewa pesa instantly. Hesabu inaweza kuwa ngumu, lakini si hesabu ya kumultiply pesa. Stake inakuwa times 3. Kuchoose box ni rahisi sana. Una dial *220*22#, alafu unafuata steps zenye zinakuja za kuchagua box. Imagine hata sio lazima ukuwe na credo. Tumekurahisishia kushinda. Dial *220*22# saa hii upate madoo kwa urahisi sana. Jishindie Chap Chap is regulated by the Betting and Licensing Board of Kenya, BCLB number 000945. Betting can be addictive. Persons under the age of 18 not eligible. Bet responsibly. Mwĩĩ wa mũndũũme wa ũkũũ wa katĩkatĩ nĩweethĩwa wĩkĩtwe mũtaũnĩ ũmwe wĩ ũtee wa lelũ vakuvĩ na kĩaonĩ kya kwa Mũkeka kĩla kĩ kĩsionĩ kya Kasinga Mũmbũnĩ Ũkamba wa Masakũ lelũnĩ mũnene wa kuma Masakũ kũthi Kangundo. Maũvoo aa nĩ kwĩanana na mũnini wa kivũ wa Kasinga Frederick Tonga, ũla ũkũelesya mũtwe wa mũndũũme ũsu ta wĩ na maũmĩsye. Dan. Ũyũ, tei na kĩmako nĩsiendee kwĩkũmbĩla ene nthĩ ma Kasinga Mũmbũnĩ kaũntĩnĩ ya Masakũ. Ũũ nĩ ĩtina wa mwĩĩ wa mũndũũme ũmwe na ũla nĩ wa kuma kĩsionĩ kyu kwĩthĩwa wĩkĩtwe ĩtw'ĩkunĩ yĩmwe yĩ ũtee wa lelũ wa kuma Masakũ kũthi Kangundo vakuvĩ na kĩao kya kwa Mũkeka kĩokonĩ kya ũmũnthĩ. Amwe ma ene nthĩ meelesya kana nĩvatonyekana mwanake ũũ wa ũkũũ wa katĩkatĩ akethĩwa akũniwe na kũka kwĩkya vo ũtee wa lelũ. Ninyie assistant chief wa Kasinga sub location. Kwakya nĩnakũnĩwa simũ mwendo wa saa 1, neewa ve mwĩĩ wa mũndũũme wĩ ũtee wa lelũ along Machakos Kangundo Road, vandũ o vetawa kĩaonĩ kwa Mawĩa. Na nĩnoosa hatua nathi navika vo, na nĩneethĩa nĩw'o ve mwĩĩ ũsu ũkomete mũtaũnĩ, na nĩ wa mũndũ o wa ndũanĩ, o mũndũũme wa age ya myaka 40s. Ĩ, na nengĩ twakũnĩa simũ polisi, Machakos Police Station, na twĩ katika ground tweteelete moke mose mwĩĩ. O ũkunĩkĩli o ũkĩendeea nĩ kana kĩmanyĩke nĩ kyaũ kĩthĩiwe. Maovisaa ma volisi nĩmaendee na ũtwaĩĩsya ũkunĩkĩli nĩ kenda kũmanya ũw'o wa kĩko kĩĩ, kũu ene nthĩ maendee na ũkũlwa kũna livoti ala matonya ĩthĩwa na maũvoo ĩũlũ wa kĩko kĩĩ na mĩtũkĩ ĩla ĩtonyekana. Twĩkũlya ũkũlyo kwa ene nthĩ menthe maikwatĩanĩa na maovisaa ma ũsesei kũnengane ripoti syonthe ila matonya ntha me nasyo, ĩ nũndũ no ũseo andũ maka ascertain nĩ kyaũ kyumĩlile nĩ kana mwene nthĩ ũsu atũtie. Daniel Mwongela, Mũtũngũi TV, kuma vaa kĩaonĩ kwa Mawĩa, kaũntĩnĩ ya Masakũ. Ngusanĩsyo nĩsiendee na kwĩkũmbĩla ũngamĩi wa mũlati wa ndovoi ya Kijito kũya Tala, Matũngũlũ kauntinĩ ya Masakũ. Ndovoi ĩĩ yaumie mokonĩ ma ikundi yĩ kĩsionĩ kĩĩ na kũnengeleelw'a mũvĩa wa kĩw'ũ kauntinĩ ya Masakũ. Ateo ve amwe ma ene nthĩ meũteta kana ve na nzeke sya mũlati ũũ kũnengeleelw'a ikundi ya Makawasco yĩla ĩnyaĩĩkasya kĩw'ũ isionĩ sya Kangundo na Matũngũlũ, mũvango ũla matekwĩtĩkĩlana naw'o ta ene nthĩ. Aingĩ ma ene nthĩ meteta ve waĩlu ũngamĩi wa ndovoi ĩĩ ũtũngwe mokonĩ ma ikundi ya ndũanĩ kana CBO ĩla yanenganie kĩtheka kya kwĩnza ndovoi ĩĩ na kũvĩndũa nzama ĩla yĩũngamĩte mũlati ũũ. Boniface. Kwĩanana na ene nthĩ na ala maĩ vo kĩsionĩ kĩĩ kana nzama ĩla ĩkwatĩĩe ndovoi ĩno kwa yu ĩweta kana ndovoi ya mbee yenzĩtwe nĩ ngwatanĩo ĩno ya ene nthĩ, ĩtina wa kũlika mathĩna matethiwe nĩ silikalĩ ya kaunti ya Masakũ ũkwata ndovoi ĩngĩ. O kĩthekanĩ kĩĩ kyo manenganĩte kĩkĩwa mũlati ũyũ wa kĩw'ũ. Administrator wa county nĩwe eĩtĩanĩte nũndũ vaa ndovoi ii nĩ ilĩ. Ndovoi ya mbee ĩla tathũkũmaa nayo na yanangĩka, na vatw'ĩka moka ũseũvya, kaunti yũka ũseũvya, na kaunti yaemwa, yalikya pump nthĩnĩ. Yalikya pump nthĩnĩ yatw'ĩka ndĩkũna wĩa wa kumya, yĩsyoka ĩseũvye ndovoi ĩngĩ, na yenza ndovoi ĩngĩ, ya replace ndovoi ĩla ngũũ, nũndũ nĩyaemwa nĩ ĩno ĩngĩ. Kwoou yasyoka ĩngĩ yaseũvw'a andũ angĩ, masya kĩw'ũ kyu nĩ kyoo, nĩ kya kaunti. Na vau vonthe ve title, na ve group registered, na group isu registered twĩ na CBO ĩla twĩĩvĩaa kĩla ĩvinda. Certificate twĩ nayo. Kwoou twĩtelete. Kĩla ameelesya nĩ kana ve na ngusanĩsyo katĩ wa nzama ilĩ ila ikwatĩĩe ũngamĩi wa ndovoi ĩno, kĩndũ kĩla kĩtonya ũtambaĩkya kana kwananga ũthũkũmi wa ndovoi ĩno na ene nthĩ kũkosa kĩw'ũ. Nĩvethĩĩtwe na mathĩna nũndũ me nzama ĩngĩ masya masakũie ĩkela yu ĩla yĩ vo, na vaa ve na certificate, ve na title ya members asu. Members registered and they have their title. Ĩĩ, ndovoi ĩla yaĩ nthũku nĩ ĩla yaĩ yaitũ, ĩla minda ĩla fund. Ne fund wethĩa yĩthi nũndũ wa kĩseve ĩkathi ĩkaanangĩka. Na wethĩa kũmĩseũvĩthya kwĩ vinya. Nũndũ kĩw'ũ kĩĩ nĩ kitũ. Twĩ na title deed. Twĩ na CBO certificate. Twĩ na CBO certificate. Na kĩla kĩndũ kyonthe twĩ nakyo, mavalũa onthe kũthi ũvika Masakũ. Cosmas Masesi nĩwaelesya kana nĩmaendee na ũmina mathĩna ala mekũmbĩlĩte ndovoi ĩno me mwamba na ene nthĩ. Kyumwanĩ kyũkĩte nĩmekwĩthĩwa maĩkĩa ũngamĩi mweũ wa ndovoi ĩno vamwe na kwananga kana kũveta mĩveleki ĩla yekiwe ũvathũkanu na mĩao kana mĩtalatala ya kĩw'ũ. O ta ũu makũlya ene nthĩ namo kwĩthĩwa na ũteti nthĩnĩ wa mĩlati ĩla ĩtonya ũmatethya ta ya kĩw'ũ. Nesa nĩvethĩtwe na issues nũndũ wa nzama ĩla mwene nthĩ atesĩ nzama ĩla ĩkwatĩĩe kĩw'ũ nĩ yĩva, lakini ũmũnthĩ twetĩkĩlana kana wa katatũ tũkasakũa nzama nzaũ, na ĩku nĩyĩthĩiwe na lot of connections sya kĩw'ũ illegal. Nĩtwetĩkĩlana mwene nthĩ kana wa katatũ tũka disconnect syĩw'ũ syonthe ila ineekĩiwe kũthi kwa andũ personal. Nĩtweew'ana kana nĩveethĩĩtwe ve 21 points sya community sya kĩla mũndũ kũtava kĩw'ũ. And that is what we'll do on Tuesday, wa katatũ twakomana kwakya by 9. Tũka disconnect syĩw'ũ syonthe ila ilikĩlĩte mĩsyĩ kwa andũ, kenda tũtiĩe kĩw'ũ mwene nthĩ ũla wa kawaida methe na common points sya kũtava kĩw'ũ. Na ĩndĩ mwene nthĩ mũiketĩkĩle siasa nthĩnĩ ya project yenyu. Nũndũ kĩw'ũ na governor mũnengete kĩw'ũ mana. Gavana witũ Wavinya Ndeti asya kĩw'ũ nĩ mana kwa mũndũ w'onthe wa Masakũ. Kĩla kyendaa no lasima vethe ve nzama ĩla yovaa ya ũsyaĩĩsya kĩw'ũ, vetha na thĩna ka coordinate na ovisi wa gavana ũla wĩ Matũngũlũ, na ũla wa kĩw'ũ na wa ngula, ĩndĩ ũkethĩla silikalĩ ya ĩũlũ nĩyamanya kĩla kĩthaa na problem nthĩnĩ wa borehole yitũ. O ĩngĩ, Masesi nĩwamenda ene nthĩ kũendeea na ũsũvĩa na kũeka kwananga mĩlati ĩno, vamwe na kwĩvathana na syĩko sya ũng'ei, na ĩngĩ kwĩtaanĩsya na ngusanĩsyo syonthe ila itonya ũtuma mĩlati ĩno ĩtambaĩka. Na nĩtavya mwene nthĩ wa vaa Kizito nĩ kana kĩw'ũ kĩĩ nĩ kyenyu, na nũseo mũno pyũ tĩkasũvĩa ĩ malĩ ĩno yĩ vo na project ĩno ĩkũnĩtwe na mbesa mbingĩ, nũndũ kĩw'ũ nĩ thayũ. The moment tweetha project ĩ nthũku, nũndũ vetuka ve mũndũ ũnaĩ vo ũnetawa Shem, na ĩla ũnatw'ĩkie nĩwavetangwa nĩ nzama, vetha na issues, na vetha na ũng'ei wa syĩndũ, na malĩ yaendeea na kwanangwa. Nĩenda umya ũkany'o kana mũndũ w'onthe ũla ũkwĩsa ũkwatwa ndananga malĩ ya mwene nthĩ ĩla ĩseũvĩtw'e nĩ kaunti kwĩsĩla nthĩnĩ ya mbesa ila syosawa ta koti woo. Nĩtwosa the necessary action na mũndũ ũsu twĩthi nake mũno, o na vatonyeka asyoke kũseũvya syĩndũ isu na ndĩtha ũkany'o kwa andũ ala angĩ methe na mesilya ma mũthemba ta ũsu. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, kuma Kizito Matũngũlũ, nyie nĩ Tomboni Mũtĩsya. Mwene kĩvĩla wa nzama ya ũandĩkani kauntinĩ ya Ilovi, Thomas Kasoa, nĩwakũlya silikalĩ kũtũngĩa ilovia syonthe ila itũmĩkaa kũnengane bursary kuma kwa mũyumbe na MCA na kũitũmĩa kwĩ masukulu ma secondary nĩ kenda alimũ na asyai kũivanĩa syana kwĩanana na ũvungũlu wa fees. Thomas Kasoa aneena kĩĩ ĩtina wa kyathĩ kya mũvothi wa waki wa kĩmanyĩsyo kĩmwe kya kũtethya amũika maũndũnĩ ma maũtũĩka kwĩyũkĩlya kĩũkwati. Caleb. Akĩneena ĩtina wa kyathĩ kĩĩ na kĩla kyatwaiwe mũkaawanĩ ũmwe Mũlolongo mũsyĩnĩ wa Ilovi, mwene kĩvĩla wa nzama ya ũandĩkani ya Ilovi, Thomas Kasoa, nĩwasya kana ũnengani wa bursary kuma mĩvĩa yĩ kĩvathũkany'o na ndongoi syĩ kĩvathũkany'o ta ayumbe, ma MCA vamwe na women rep yaaĩsa ũmina thĩna wa fees kũũ namba nene ya amanyĩw'a kuma isio na mĩsyĩ ĩla mĩvinyĩĩe kĩũkwati makĩendeea na kũkosa masomo. Nĩenda kũkũlya nĩ kana nũndũ syana mbingĩ mũsyĩ mbingĩ isyaĩwe nĩ school fees, na ingĩ kũwa ikamwe kũi masukulu, na nĩenda ũ support proposal ila ikwĩtwe nengane kwa silikalĩ nĩ kana kĩsomo, nĩ kana bursary syonthe, nũndũ wĩthĩa silikalĩ ĩnengane bursary kwa ayumbe, kwa MCA, ĩkanengane kwa ma women rep, ĩkanengane kwa county, mbesa iu syĩkĩwe vandũ vamwe na iitũmwa katika masukulu, nĩ kana ũseethĩa kĩsomo kya secondary kyeethĩwa kĩ kya mana. Nũndũ vai maana MCA akanengane bursary, mũyumbe akanengane bursary, county ĩkanengane bursary, women rep ĩkanengane bursary, silikalĩ yose nĩ mbesa isu, na mbesa isu mbingĩ i bursary ivikĩaa syana syonthe. Kũu vandũ va ui mbesa itũmĩke na nzĩa sya mũthemba ũsu, syĩkĩwe vandũ vamwe na iitũmwa masukulu na kĩsomo kya secondary kĩthwa kĩ kya mana. O ta ũu, director mũnene wa ĩkundi yĩĩ ĩte ya kĩsilikalĩ, Sharon Mwende, nĩwathuthya mũika kwosa maũmanyĩsyo ma kĩũvundi na ũito, akĩweta kana ũtw'ĩka na ũmanyi wa kĩũvundi now'o amũika matonya ũtetheka kwa ĩvinda yĩĩ. Skills, yaani ũtũĩka, ĩla Akamba metaa kĩtũĩka, nĩ kĩndũ kĩseo mũno nũndũ kĩla ũtonya kwĩka na moko maku, na no wĩtĩkĩlana nakwa ĩvinda ya COVID, many people lost their jobs. Ũmũnthĩ ũkaamũka ũkethĩa ũte mũandĩke wĩanĩ ũla wĩkae. What can you do? So, nũseo mũno ta ithyĩ ta kĩmanyĩsya kya andũ ma mũika, we are passionate for skills. Na tũkavundĩsya andũ ma mũika skills mbingĩ. Na nĩngũthuthya mũndũ wa mũika w'onthe ũmbĩthukĩĩsye amanye kana skill kana ũtũĩka nĩw'o kĩndũ kĩla kĩtonya ũmũtethya. Ũneeni wake ũkĩkwatwa mbau nĩ ndongoi syĩ kĩvathũkany'o ila syĩvikĩte vaa, vamwe na ene maũteli. Syamina sukulu kũiandĩka, ta ila siendee na ũsoma, nĩtũsyosaa ikoka, tũkoka tũkaendeea na kwĩvundĩsya wĩa, na iimina sukulu, tũyũka tũinenga wetha twĩ na myanya. Nĩtũsyaasya mũno nũndũ ii nĩ syana syĩthaa syumĩte families ite fortunate mũno kana ite na ũkwati mwĩanĩu na ikwata bahati ya ũsoma. Ũũ nake nĩ mũmanyĩw'a ũmwe na ũla unĩkĩte ungu wa mũvango wa ĩshirika yĩĩ ĩte ya kĩsilikalĩ. Kosi ĩno ya hospitality, andũ aingĩ nĩmonaa te kosi ĩtethya, lakini through yo wa mĩkwatĩlĩĩla kĩla ũũtavw'a, nĩumaa na ũkanengwa connections sya the industry. Kwoou umaa vo wĩ mũndũ tofauti na ũketethya. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Kavindanĩ kaa mathaũ ma drama ma kaunti ya Kitui maendee mũsyĩnĩ wa Mwingi, alimũ ma sub-county ya Matinyani Kitui West nĩmatũla mũtĩ sub-county director wa kĩsomo kĩsionĩ kĩĩ kya Matinyani kwa kĩla meũweta ta ũtanamanenga ilovia sya kũtũmĩa mathaũnĩ aa, ũndũ ũla vaĩlĩte ona kwĩthĩwa mũvĩa wa kĩsomo umĩtye ilovia sya kũũngamĩa ĩseso yĩĩ. Matongoew'e nĩ mũandĩki mũnene ngwatanĩonĩ ya alimũ ma sukulu sya mũsingi Simon Mũtũnga, alimũ aa nĩmakũlya silikalĩ kwĩsĩla mũvĩa wa kĩsomo ĩmũvetange kĩsionĩ kĩĩ kwa kĩla meũweta ta wĩthĩĩtwe aivinyĩĩa alimũ kĩsionĩ kĩĩ. Lina. Nasi kukaongezea za kushiriki tamasha. Mũandĩki ũmwe mũnene ngwatanĩonĩ ya alimũ kauntinĩ ya Kitui, onenea mathaũnĩ aa ma drama ala matwaĩswe mũsyĩnĩ wa Mwingi nĩmaweta alimũ ma sub-county ya Matinyani Kitui West ta matasũvĩĩtwe ũndũ vaĩle, vala waweta kana alimũ aa ta maleile ilovia ila manengetwe nĩ mũũngamĩi ũũ wa kĩsomo kĩsionĩ kĩĩ, molalamĩkĩa kũnengwa kĩmanza kĩnini kya ilovia ii wenda facilitation. Tũngĩa sub counties imwe ila syĩthĩte alimũ nesa 3,000, 2,500, ĩndĩ ngĩenda ũkodem sub county ya Matinyani ĩla yĩthĩte 8,000 kwa matukũ atano, ĩsu nĩ 1,600 kwa mũthenya. 1,600 no mbesa sya nyũmba. Alimũ mai na mbesa sya ũya, alimũ mai na mbesa ingĩ, ona mũndũ ũtonya ũthooa kamũkate akĩnũka. Nĩwatũla mũtĩ mũũngamĩi ũũ wa kĩsomo vala makũlya serikali kũmũvetanga sub-county director ũũ kĩsionĩ kĩĩ, maweta ta wĩthĩĩtwe ũnyamasya alimũ. Kavindanĩ alimũ maitũ mena thĩna mũno. Ngyasya, asyai nĩmaumĩtye mbesa mbingĩ kwa kĩla kana. Serikali nĩnaetie mbee wa 900,000 kĩla sub-county, na mbesa isu nĩ enough kũseũvya mathaũ ma tamu ũũ ma Ĩsemba na ma drama. Ĩndĩ nĩtwonete sub-county imwe ta Matinyani ikĩka alimũ naĩ mũno. Kwoou twĩkũlya serikali, ithyĩ twĩ na vata na sub-county director ũla wĩ Matinyani, twenda atransferiwe with immediate effect, nũndũ nde kĩndũ wendeesye, teka o kũya mbesa sya alimũ kwa nzĩa ya kwosa allowance, ndoi mathaũnĩ, kwĩtya mbesa aisaini budget nĩ kenda sya withdraw mbesa sya mathaũ kana sya kwaka sukulu. Kavindanĩ kala twamũkũnĩa simũ no kenda kũthiana ũw'o wa ndeto ii, Barack Owino nĩwaweta we ta ũte na kĩanda kya kũneena na andĩki ma maũvoo. Issues concerning schools, kindly refer to the county director. I'm not allowed to address the media. You refer to him. Na wĩ o vo, mathaũ aa nĩmeũkwata mbau inengo sya syana mwolotonĩ wa CBC system ĩla ĩkũkwata mbau inengo sya amanyĩw'a kwa vanene, o ta ũu kũkwata mbau ũtandĩthya mũsyĩnĩ ũũ wa Mwingĩ. Katika this program, vaa twoosete syana almost 2,400, isyonthe mo maosite, na twĩ na alimũ almost matonya kũvika 500. Lakini ũseo no Kitui twambĩĩa kwoneka katika Eastern North West Nationals. Otherwise, twĩtũnga mũvea kwĩthĩa business nĩsovie Mwingĩ, na twĩthĩĩtwe Mwingĩ tũtakwoneka nesa katika mathaũ, lakini ũmũnthĩ tũkwona kana Mwingĩ nĩkwatie athũkũmi aseo matonya kwĩthĩa maũthũkũma syana sitũ nĩsiendee na kwĩkala vaa katika wasya wa ĩtina wa nyie nũkwona syana mbingĩ syonthe syĩ vaa katika this facility village ĩno. Ma interact, mo socialize. Ĩĩ nĩ ĩmwe katika ila pathways sya CBC. Ũripoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa Mwingĩ kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Ngavana wa kaunti ya Kitui, Doctor Julius Makau wa Malombe, nĩwavingũa ĩseso ya mĩthenya ĩlĩ ya kũsomethya maũndũ ma ũtandĩthya kũya Kanyonyo kauntinĩ ya Kitui kĩeleelonĩ kya kũtetheesya mwĩana wa kaunti maũndũnĩ ma kĩũkwati. Malombe ekũlya atandĩthya kauntinĩ ya Kitui kwosa mavuso ala mevo matonya kũmatethya aimatha kana silikalĩ yake nĩkũĩkĩĩthya nĩmakwata mawĩthyũlũlũko maseo ma kũtwaĩsya ũtandĩthya. Onesmus Kyalo. Ngavana wa kaunti ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, nĩwavingũa ĩseso ya kũnenga ene nthĩ ĩvuso ya kwona maũthwii vamwe na ũmanyi wa viasala ila itonya kwĩka nesa kauntinĩ ya Kitui. Ĩseso yĩĩ yatwaĩwa Kanyonyo Kitui Rural, vala silikalĩ ya kaunti ya Kitui ĩendeesye na kwaka ĩsangĩo ya makambuni kĩvathũkany'o ala makethĩawa maitũmĩka nĩ asili kya kũtwaĩsya viasala, na yĩtũmĩa kĩmanza kya silingi milioni 500 ila ikumwa nĩ silikalĩ ya kaunti ya Kitui ĩkwatanĩte na ĩla nene. Ninyw'ĩ tũũseũvĩsya andũ ala mũtonya kũinvest vaa. Idea ĩno ya kĩla kaunti yĩthĩwe na vandũ va kwĩkĩwa manufacturing, vandũ va kũtũngĩanĩa mosyao nĩ kana mongelwe value, nĩ kana metewa wĩse kwĩthĩa matewa in bulk, na ve ila syĩtawa economies of scale, yani ngalama ti nene, lakini weeti nĩ mũnenange. Malombe nĩwaweta kana silikalĩ yake nĩkũnengane mawalany'o onthe kũĩkĩĩthya asuluhya vamwe na investors kuma nza wa kaunti ya Kitui nĩmakwata mawĩthyũlũlũko maseo ma kũkũnĩa ũtandĩthya. Kĩĩ nĩ vamwe na kũseũvya mĩao, kũseũvya malelũ na kĩw'ũ, no kana kũkĩlya ũtandĩthya kauntinĩ ya Kitui. Nĩkyo kĩtumi twaisye ithyĩ twĩĩtiwe ĩtina, no mbaka twambĩĩe kyalo kĩĩ kya kwĩthĩa Kitui vatonya kwĩthĩwa na industries ya kwĩkĩa value kana kwongeleela thooa wa syĩndũ ila tumasya katika mĩũnda yitũ, syĩndũ ila syumaa katika itheka sitũ na motũi maitũ. Ũmũnthĩ, kwambĩĩa ũmũnthĩ, tafadhali twambĩĩe kwĩsilya ũndũ tũũtũmĩa vandũ vaa nĩ kana wĩse kwĩthĩa nĩtwaseũvya mbesa nĩtwathua, twaseũvya ĩla yĩtawa wealth creation, na nĩtwamanzĩa syana sitũ ila mbingĩ site na mawĩa vandũ va kwĩthĩa me na mawĩa na kĩndũ kya kwĩka na kwa kwĩyuna. Aineena nĩwamenda atandĩthya ma Kitui mose ĩvuso yĩĩ na kwĩka ũtandĩthya nthĩnĩ wa ĩsangĩo ĩĩ, ĩimenda mekanenge atandĩthya ma nza mwanya wa mbee. Wesa kwĩw'anga silikalĩ wĩa yo nĩ kũandĩka andũ, nĩ kũvalũka ĩsu. Nĩ kwĩka ata? Nĩ kũtumbana nzĩ. Mũndũ ũyĩka wĩa ũte wayo, wĩa wa kũ create employment nĩ wa private sector mũno mũno. Kwatala andũ ala maandĩkĩtwe nĩ ala maiĩte rasilimali kana investors, nĩmo mengĩ mbee wa ala maandĩkĩtwe nĩ silikalĩ na ala matonya kũandĩkwa nĩ silikalĩ. Atandĩthya vaa kauntinĩ ya Kitui na ala makũnaa viasala syĩ kĩvathũkany'o namo nĩmakwata ĩvuso ya kwonany'a viasala ila methĩĩtwe maitwaĩĩsya. Mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Kitui Wambua Kanani aiweta kana ĩsangĩo yĩĩ nĩyĩũtetheesya kwongela lato wa ngetha na kũseũvya mathooa. Kĩĩ nĩkĩũtetheesya kũvinga yanya ĩla yĩthĩĩtwe ĩitũmĩwa nĩ mabrokers kũvinyĩĩa atandĩthya na aĩmi kauntinĩ ya Kitui. Ĩla tũũseũvya vaano, nũndũ vethĩwa ve na cold storage na kĩla kĩndũ kĩngĩ, nĩtũtavw'a kĩla kĩndũ ĩla tũkũendeea na discussion. Wĩthĩa no wose indo syaku wathĩnzĩa vaa, sikaia katika cold storage na sya transport ona ethĩwa nĩ nzĩ sya nza, kĩla kĩĩtwa value addition, ũkwĩtha nĩ mwa process. Kyathĩ kĩĩ kĩkathela vau mũthenyanĩ wa ũnĩ. Nĩ ripoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma Kanyonyo, nĩtawa Onesmus Kyalo. Minista wa ũĩmi Mutahi Kagwe nĩwaumya ũkany'o mũvyũ kwĩ atandĩthya ma maianĩ ala methĩĩtwe maithooa maianĩ ma ũng'ei na kũmatwaa nthĩnĩ wa makũmbĩ ma maianĩ na kũtuma maianĩ ala me ũtee wa nthĩ sya nza methĩwa me ma kĩwango kĩnini. Kagwe easya kana ala meũkwatĩkana nĩmeũvetangwa kuma ngwatanĩonĩ ya athoosya ma maianĩ, aiweta kana nĩmaĩlĩte kũthooa maianĩ aa kuma kwĩ aĩmi ala aandĩkĩthye. Angelina. Aineena kavindanĩ kala evikĩte vaa kauntinĩ ya Mombasa kũneenanĩsya ũthũkũmi wa maũndũ ma maianĩ ma mwaka wa 2024, minista wa ũĩmi na indo Mutahi Kagwe nĩwaumya ũkany'o mũvyũ kwĩ ala me na mĩtuo ya kũthooa maianĩ ma ũng'ei, kwa kĩla ũkũweta kana nĩmasangĩĩte vanene kũkwatĩkana kwa maianĩ ma kĩwango kĩ nthĩ. So, similarly, if there is nobody buying stolen tea, nobody is going to steal tea. And that's why you find even these invasions, this tea you are here is being plucked at night. Na mtu hawezi, you cannot go and harvest tea at night, in the middle of the night and harvest good quality tea. Huwezi. They will come and cut the whole branch. Hiyo inakuwa chai. Inaletwa hapa, we don't know, we can't tell which farmer is the one who plucked the one branch. So the tea is a mess. Then people start complaining, "Chai ya area hii, hapana mbaya, inaonekana kama ni siasa." Hakuna. This thing we have to stop. Nĩwaweta kana nĩmakũvikĩĩa kwĩkĩa malony'o me mwanya kũĩkĩĩthya kana ve na ũsesei wa kwĩana mĩũndanĩ ya maianĩ nĩ kana kũsiĩĩa ũng'ei wa maianĩ. Aiweta kana ala makũkwatĩkana nĩmakũvikĩĩa kũvetangwa nthĩnĩ wa ngwatanĩo ĩĩ ya atandĩthya ma maianĩ. Hawking of tea, hiyo tutakwamisha, and we have asked the tea board that anybody buying tea from hawkers, wherever you are, we will deregister you. There is no choice. So what we need is transparency from anybody who is buying tea. If we ask you to tell us where you got your tea, the quantity of the tea, the corresponding acreage, you have to be able to prove. Ĩngĩ nĩwaweta kana nĩmakũvikĩĩa kwaĩlya mũvĩa ũũ kwa kũĩkĩĩthya kana aĩmi nĩmaketha maianĩ ala me na kĩwango kĩseo. We have very serious challenges of tea hawking, and in particular, west of Rift. We farmers, we have invested very heavily to put up factories. But some of us, some of our factories are actually almost on death platform. We cannot have enough produce for our factories. And this has seriously challenged some of the tea factories, especially on the western side of Rift Valley. We need, therefore, to know the data that drives that particular subsector. Let us know the producers in terms of their details. Governance Today says even full disclosure of beneficial shareholders should be disclosed. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Nĩ mũvea Angelina Mose. Maũvoo asu ma Angelina nĩmatũnenga mwanya kana nĩmatũvikya mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30 va Mũtongoi TV. Ngwatanĩo ya Mũkamba nĩtawa Stephen Mwema. Sharon Ndinda akwalĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Nĩ mũvea nũndũ wa kũsyaĩĩsya. Twĩthĩane ĩngĩ kwendanĩ kwa